olabilir? Şimdi biz Karabağ'da ya da Libya'da askeri bir harekat yapmadık. Öncelikle onun altını çizelim. Libya'da bağımsız bir devlet var. Birleşmiş Milletler'in tanıdığı bir devlet var. Biz o devletin toprak bütünlüğünü sağlaması, iç savaşın sonlanması, insani koşulların tesis edilmesi için o devlete yardım ettik. Azerbaycan da aynı bu şekilde. Benzer bir durum Azerbaycan'da var. Azerbaycan'ın toprağı olan Karabağ, uluslararası toplum tarafından da Azerbaycan'ın toprağı olarak kabul edilen Karabağ 30 yıldır Ermenistan işgali altındaydı. Orada Gondarma bir devlet, sözde bir devlet kurulmuştu. Yani ve o Ermenistan bile tanıyamıyordu onu ama fiili bir işgal durumu vardı. De facto bir vaziyet. Arsak Cumhuriyeti. Azerbaycan'ın Arsak diyorlardı adına. Evet hocam, Arsak diyorlardı. Yani bizim Hankendi şehrimizin adını da onlar Stepanakert diyorlardı. Başkent ilan etmişlerdi. Şimdi orada fiili bir işgal durumu var. O fiili işgal durumunun tabii sadece Karabağ değil, Karabağ'la beraber Laçın gibi 3 tane vilayet daha var, Azerbaycan'ın vilayeti. Onlar da işgal altındaydı. Bu işgalin sonlandırılması için Azerbaycan hükümeti bir harekat başlattı. Bunun hazırlık aşamasında ve devamında biz Azerbaycan'a siyasi, ekonomik ve askeri anlamda destek olduk. Yani Azerbaycan bizim açımızdan komşu bir ülkedir. Komşu bir ülke olmanın ötesinde onlar da bizim gibi aynı soydan gelip aynı dili konuşmaktadır. Aynı dine mensuptur. Dolayısıyla biz hani kardeşlik ya da kardeşlik hukukuna sahibiz. Şimdi dolayısıyla her iki durumda da yani hem Libya'da hem Karabağ'da. Karabağ Libya'dan biraz daha farklı onu söyleyelim. Çünkü Karabağ mesela benim ailemin bir kısmı oradan gelmedir. Ağdam'a kadar uzanır. Şimdi şöyle düşünün, orası bizim doğal toprağımızdır. Yani bizim açımızdan Türkiye'den çok uzak, çok farklı bir yer değildir. Ama bağımsız bir devlettir, müstakil bir cumhuriyettir. Ve Türkiye Cumhuriyeti gibi onun da bir bayrağı vardır. İşte Birleşmiş Milletler'de onurlu bir yeri vardır. Fakat topraklarını işgalden kurtarması lazım. Azerbaycan'ın toprağını işgalden kurtarması bizim nezdimizde Türkiye'nin işgalden kurtarmasından farklı değildir. Libya'nın durumu da şu, Libya dost bir ülke bizim açımızdan ama bu kadar yakınlık yok. Orada da Türkiye gene uluslararası hukuka uygun şekilde adaletin sağlanması için orada devreye girip sahaya indi. Neden peki Sayın Cumhurbaşkanı bu iki ülkeyi sadece Şimdi bu örnek ikisini verdi? niye saydık? Bu ikisi Evet. şundan önemli. Her ikisinde de bir defa bu şekilde yer aldık. Bu yer aldığımız şey ne şimdi? Bakın savunma sanayinden buraya bir bağlantı yapıyoruz biz. Savunma sanayiyle bunun ne ilgisi var? Çok basit bir ilgisi var. İşte canlı yayında izledik. İşgalcilerin nasıl bertaraf edildiğini, nasıl Azerbaycan ordusunun kullandığı bizim ürettiğimiz SİHA'larla nasıl onlara zerbeler vurduğunu, Türkçesi darbeler indirdiğini, bombalar vurduğunu gördük. Yani canlı yayında bunu bize izlettiler. Orada hava hakimiyetinin özellikle işgalci Ermeniler karşısında ciddi bir avantaj sağladığını gördük. Libya'da benzer bir durum yaşandı. Libya'da gene aynı şekilde ayrılıkçı güçlere karşı savaşan hükümete bizim ürettiğimiz silahların çok ciddi faydası oldu. Peki biz bu silahları üretmese idik, bu ülkeler silah tedarik edebilirler miydi? Büyük soru işareti burada. Büyük oranda edemezlerdi. Neden edemezlerdi? Yani ediyorlardı. Mesela bugüne kadar özellikle 2021 senesine kadar Azerbaycan'la İsrail arasında savunma konusunda ciddi bir alışveriş vardı. 2021'den sonra bu kesildi. Şu anda sıfırdır. Mesela dedikodular falan üretiliyor Azerbaycan'la ilgili. Yeri gelmişken onu düzelteyim. Azerbaycan devleti İsrail'den artık silah satın almıyor. Yani bunlar iftiradır. Azerbaycan'a yönelik çok fazla iftira üretiliyor. Her ülkenin kendi bağımsız politikasını kurma hakkı var. Bizim olduğu gibi Azerbaycan'ın da var. İstediği ülkeyle ise ilişki kurar ama silah alımlarını büyük oranda Türkiye'den ve diğer tedarikçilerden yapıyor. Peki neden onunla devam ediyor? Mesela İsrail'in intihar şeyleri var. Bu ne deniyor onlara? Kamikaze dronları var. Ya da başka aygıtları var. Niye onlarla devam ediyor? Elektronik haber alma sistemleri. Niye onlarla devam ediyor? Çünkü şöyle oluyor. Size gerçekten dost olmayan bir gücün silahını kullandığınızda bir yerde onlar sizin kontağınızı kapatıyorlar. Biz bunu yaşadık, kendimiz yaşadık. Nerede yaşadık? Terörle mücadeleyi yaşadık. Coşkun abi gayet iyi bilir. O dönem yani askerler gayet iyi. Bütün askerler gayet iyi bilirler. Terörle mücadele ettiğimiz yıllarda Amerika, Fransa, Almanya ya da başka bir ülke İngiltere ya uçağı verdi, bombayı vermedi. Bombayı verdi, pimini vermedi. Pimini verdi, fitilini vermedi. Fitilini tankı verdi, kullanamazsın. Tankı verdi, kullanamazsın dedi. Ambargo koydu. Yani paramızla aldığımızı bile kullanamadık. Hatta bazılarını da malumunuz zaten alamadık, vermedik. Hala da koyuyorlar. Peki, Almanya hala koyuyor. koyuyor. 6 Bu arada devletlerin malumunuz yani sizlerin uzmanlık alanı. Devletlerin bu tip tahditler koyma hakkı vardır. Yani bir devlet ürettiği silahla ilgili falan yerde kullanamazsın diyebilir. Almanya da bize diyebilir. Yapabilecek... Ama NATO müttefik diyor. Ya NATO hikaye hocam işte. NATO diye bir şey var yani. NATO inandığınız kadar var NATO'ya. İnanırsanız var. NATO bir realite.
Ya işte inandığınız kadar var ya. Siz ne kadar inanırsanız Ben o kadar bir soru var. sordum da yayının başından beri şimdi kimse cevaplamadı. Bilmediğinden mi herkes cevaplamadı yoksa Nazeler çok konu. hani bu öyle Siz bir bir soru soruyu- mu siz girmek bir soruyu istemiyor? hatırlatın. Yani dedim ki İHA SİHA verecek mi? Yani bir hava desteği olacak mı? Bir hava desteğinden kimse bahsetmedi Sayın. Filistin'e mi? Bakın Evet. şimdi burada Destek olursa nasıl bir destek olur diye Bakın, sordum. Filistin'le Coşkun ilgili Hocam her Türkiye, şeyi saydı. Türk- İstihbarat desteği. her şey Hayır. gücünüzle Hava olmaz. gücünüzle ilgili ya. Bakın Hava desteği olur mu? Biz çok güçlü olmalıyız ki diyor Cumhurbaşkanı burada. Erdoğan'ın söylediği şey bu Sayın Erdoğan. Biz çok güçlü. Şimdi gücünüz nerede? Gücünüz nispetinde yapabilirsiniz. Şu anda Filistin'deki durum o kadar karışık ki. Filistin'de hükümet Mahmut Abbas'tır. Hamas uluslararası toplum tarafından kabul edilmiş bir hükümet değildir. Gerçekçi olalım. Real politikte değil İrfan Hoca. Gerçek realite ortadadır. Yani bugün Türkiye değil bunu Rusya da yapamıyor. Hayır, Çin de yapamıyor. Bahsederken Ama- bölgeden havadan Ama yani bakın hava bu şudur. operasyonlarından Yani bahsediyoruz. orada Filistin'in bütünlüğü, birliği sağlanırsa, Filistin hükümetinin bağımsızlık konusunda iradesi oluşursa bunlar adım adım olur. Yani sabahtan akşama olmaz. Belki yarın olmaz ama 3 ay sonra olur, 1 yıl sonra olur, 3 yıl sonra olur. Net o zaman da konuşmamak gerekiyor. o zaman İsrail dünyadaki bütün ülkelere baskı yapar. Ülkeleri tehdit eder. Der ki bu Filistinlilere sakın ha silah vermeyeceksiniz der. İşte Türkiye o zaman oyunu bozar. Türkiye der ki bir dakika kusura bakma der. Ben parasıyla veriyorum der ya da bir kısmını hibe ediyorum der. Mesela ne yaptı? Rusya ile iyi ilişkimiz olmasına rağmen Ukrayna'ya bilabedel veriyorum dedi. Kusura bakma dedi. Toprağını savunuyor vereceğim dedi. Hiçbir şey de söyleyemedi Rusya. Yani siz kendi silahınızı kendiniz üretiyorsanız ister müttefikiniz olsun ister düşmanınız olsun kimseye eyvallah demezsiniz. Silahı da istediğiniz yere gönderirsiniz. Filistin peki böyle bir şey olabilir mi? Bakın ilk beklediğimiz şey şuydu. Putin bir açıklama yaptı. Dedi ki madem bütün NATO Ukrayna'da birleşti bana karşı saldırıyor, bana karşı savaşıyor. Ben de şu anda Batı ile kim savaşıyorsa ona destek olacağım dedi. Biz de bu stüdyoda şöyle yorumladık. Seslendik de kendisi. Sayın Putin şu anda savaşanlar Gazze'liler, Hamas. Madem böyle bir niyetin var hadi ver silahı dedik. Bak Putin bile veremiyor silah. Yani Batı ile sıcak savaş halinde oraya bu silahı nakledemiyor. Biz Batı'nın içindeyiz. NATO'nun üyesiyiz. Yani bizim şu anda bu pozisyonu alma Güvenlik imkanımız yok. Konseyinde bile çekimsel oy kullandı Rusya. Ama burada bakın Veremez miyiz hocam? burada yani güç bakın koşul bu. Açık söylüyor Koşul Sayın ne? Cumhurbaşkanı. Güçlü olmamız ya. Bu kadar basit. Masadaki Yani, gücümüzden mi söz ediyorsunuz? Hayır sadece masadaki güç değil. Masadaki güç sizin savunma sanayinizle ilgilidir. Şu anda kaç tane SİHA üretiyorsunuz? Diyelim ki bugün Türkiye'nin ürettiği yıllık SİHA sayısı 60'tır. Efendim ya da 70'tir. Siz yılda 800 tane, 900 tane, 1000 tane üretecek noktaya geldiniz mi? Milli Muharip uçağınız, 5. nesil uçağınız devreye alındı. Mesela her yıl filonuza 4 tane, 5 tane, 6 tane o uçaktan katıyor musunuz? Şu TCG Anadolu gibi gemiden 4-5 yılda bir tane koyuyor musunuz? Nükleer güce ulaştınız mı? Bakın bütün bunlar olduğu anda herkes sizin elinizi öpmeye sıraya girer. Siz de o zaman İsrail'e dersiniz ki ne yapıyorsun sen orada? Bir çekil bakayım oradan dersin. Çekil bakayım sen ne yapıyorsun ya dersin. Sen mahalleye geldin kabadayılık yapıyorsun dersin. Türkiye bugün güçsüz bir ülke değil. Türkiye'nin bugün gücü var ama Türkiye'nin bugün gücünün nispeti bellidir. Gücünün sınırları bellidir. Bugün biz bu haksızlıkları durdurabilecek güce sahip değiliz. Gücümüzün çok ötesinde çaba sarf ediyoruz. Bu ayrı bir konu. İkisini karıştırmayalım. Yani şunu da yapmıyoruz. Ya Sessiz kalmıyor. Bizim gücümüz yetmiyor. Biz kenarda duralım. Şimdi uygun zamanı bekleyelim. Hayır bunu yapmıyoruz. İsrail'e de karşı tutumumuz belli. Dünyada başka yerlerdeki adaletsizliklerle ilgili tutumumuz da belli. Mali'deki tutumumuz da belli bizim. Venezuela'da da belli. Hocam Venezuela hükümetini çok Ama beğenmiyor bir ama elin nesi var? Venezuela'da biz doğrudan yana Hocam duruyoruz. bu mesajı Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan şimdi Filistin'le ilgili çok açıklama yapıyor Sayın Erdoğan ama bunu biraz daha farklı okumanızı istiyorum hepinizin. Şimdi çok tartışmalı artık böyle sosyal medyada da görüyorsunuzdur insanlar çok içler acısı videoları paylaşıp böyle ifadeleri çok çarpıcı işte Müslüman bir nüfustan, Müslüman ülkelerden söz edip bir elin nesi var iki elin sesi var. Biz çok güçlü olmalıyız derken buradaki biz ifadesi sadece Türkiye olamaz Türkiye. değil mi? Sadece Ben Türkiye anlıyorum. Ben Türkiye Sadece anlıyorum. Açık Türkiye mi söyleyeyim. İrfan Türkiye Hocam? anlıyorum. Yani Türkiye burada dışında Aslında bir mesaj, Azerbaycan'ı katabilirim yanına bir tek. Hayır, yani bir Türkiye'nin mesaj kardeş veriyor. bir de Kuzey Kıbrıs Türk Erdoğan Cumhuriyeti'ni bir koyabilirim. O kadar. mesaj veriyor. Bu mesaj sadece Türkiye ile sınırlı değil. Yani siz buradaki tüm şu bir hocam, o zaman mazlum milletler, tüm bir İslam dünyası bir kolektif hareket O zaman etmeli falan buradaki diyor. bizi İrfan Hocam diyor ki şöyle bir durumu yazalım mı? ifade ediyor. Göksu O burada zaman- burada çok net bir çerçeve bilerek Hayır çizmemiş bence Sayın altta Erdoğan. yazıyor zaten. Altta biz diyor ya nasıl Karabağ'a girdiysek. Ben de Gaffar Bey'e katılıyorum. Türkiye Cumhuriyeti. Şimdi burada Bir dakika İrfan Hocam diyor ki biz İrfan Hocam bana ifadesi, şaşırtma sorusu sormuşsunuz. biz ifadesi İslam coğrafyası.
Tüm mazlum milletler İslam coğrafyası. İslam coğrafyası. Coşkun Hocam. bak şöyle diyorum, nasıl form edersin bilmem. Burada çok net bir çerçeve Ben çizmemiş. oturayım hoca Sayın yazmaya Yok başlasın. yok hocam Ama sizi yazıyor. sizi de alacağım. şöyle geçeyim. Yer değişti. Ben şöyle geçeyim. Coşkun bak, Göksu Hocam. Hanım'a soracağım ben de. Ya ben bana sormayın valla. Burada soruları ben soruyorum deyip Ama burayı aldım. noktayı koyayım. Burada Buyurun. çok Yönetici net oldun. bir çerçeve çizmemiş. Bunu okuyan herkes kendine bir ders alır. De facto. Çok ucu açık bir mektup. Biz dünyasından İslam coğrafyası da alacağını alır. Arap dünyası da alacağını alır. Burada hani ilk kasıt salona hitap ettiği İrfan için Hocam doğrudan katılıyor sanki. Türkiye. Burada dediğim gibi ben sadece Arap ve İslam dünyası değil. Yani insanlığa da mesaj var aslında. Ama Bütün Herkese Ama kim nereye kapsayan- çekerse. Ha. Suudi Arabistan güçlü değil Herkes mi? Birleşik yani. Arap Emirlikleri güçlü değil mi? Petrol zengin yani Ama kesebilse, tek bitirebilse. başına bitmiyor işte. Ama Orada- bitirebilse onlar bitirir. şöyle bizden kastı zaten hocam bir oluşum. Yani burada Arap dünyasına da çekebilirsin, İslam dünyasına da İpek çekebilirsin, mazlum devletlere de çekebilirsin. Evet. Siz hocam. Ben sadece Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden yana oyumu Türkiye kullanıyorum. ve hocam kim dediniz? Kuzey Kıbrıs, Kıbrıs. Türk Cumhuriyeti. Türk- Kıbrıs. KKTC. Artık Kıbrıs'ta kuzey demiyoruz. TC. Kıbrıs Tamam. Türk Cumhuriyeti. Ben o zaman Levent. kendi adıma Türk dünyası diyorum. Siz Türk Türkiye. dünyası. Türkiye. Ha sadece Türkiye. Evet hani. Büyük Türkiye. Türk dünyası diyen yok mu bu arada? Azerbaycan'ı katabiliriz İşte mi? söyledi hocam. söyledi, Hayır Türk ama dünyası. sonra Türkiye dedi. Levent hocam vazgeçti. Türkiye ve Türk dünyası bana- mı yoksa? Yan yana olduğumuzu hissettireyim istedim. Türkiye. Bana ekle işte, herkesin içinde Türk dünyası da var. Ya hocam ben söyledikten sonra katılıyorsunuz. Peki, Türk dünyası. dünyası. O kadar yapayım ya. Coşkun, Coşkun huyudur hocam, böyle, söylediği Coşkun kadar. hocam kim ne derse onun arabasına biniyor Coşkun Hayır hocam. yok. Herkese ne diye derse. bak, herkese Siyasete diye. girecek bu gidişle. Evet tamam evet siyasetçi ya. Türk Estağfurullah. dünyası evet. Coşkun hocam herkesin sayın Önce yapıyor. sizi Göksu Hanım yazacağız. Sonra Yani bu şahsa değil, Ama nama yazılmış. Sizin cevabınız olmadan Laf ben var. bu masayı ben işgal ediyorum şu an. Tamam söyleyeyim ben de o zaman. Bak bu çek şahsa değil, Siz de nama söyleyin. yazılmış. Ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajlarının böyle hiçbir zaman bu arada bunu söyleyeyim. Böyle bir pencereden baktığını düşünmüyorum Sayın bravo. Cumhurbaşkanı. Sayın Cumhurbaşkanı bir taş atarken herkes böyle alsın alacağını. Al ben beni- çekiliyorum diyor. Ondan sonra bir gözlemliyor. Gözlemledikten sonra da birkaç gün sonra daha net bir mesaj veriyor ve İşte fena çıkıyor. değilsiniz. Göksu. ben. Göksu. Geçeyim mi? Fena değilsiniz. yani. Bence Sayın Yaz Cumhurbaşkanı be- hep böyle Yaz yapıyor. benim O oraya yüzden- yıldızı koy. Benim Göksu yazıyorum. Herkese kim ne alıyorsa alsın üstüne. Evet, herkes payına düşeni alsın. Sayın Cumhurbaşkanı bence yarası olan gocunur. Yanınızdayım. Herkes payını alsın. Herkes peki. payını Herkes alsın. payını Değil mi alsın. öyle? Koy oraya yıldızı Coşkun'a. Herkese. Herkes Bak laf payını atıyordun alsın. bana. Peki, Herkese. tamam. Değil mi? Yarası olan gocunur diyor Sayın Bak Cumhurbaşkanı. nama değil, bence. şahsa değil, nama yazılmış bir çek bu. Herkes alır burada. Peki yukarı Amin. Coşkun Hoca'ya yıldız savunma koydum. sanayinde